A, da. Mislim da je vreme. Pero, si spreman za round 2? Aha. Okej. Aj! Kako živi? Kako? Pukao sam te na čelo, onako na čelsko. Gdje begaš pizzo? Gdje begaš pizzo? Gdje begaš pizzo? Gdje begaš pizzo? Gdje begaš? A hoćeš da ripi? Ripi! Ripali ti na groblje! Lep. Preletače bi. Ma da ću ja tebi cipi ripija! Koji bre crni cipi ripi! Rir! Sad ću da ti jebam. Majmun! Majmun! Što ti tako kasne reakcije, vrate? Jebi govni! Ti mene uplaši! Aj! Jebo me otac. Jebaću te u dupence tvoje! Jao! Pa! Nateraćeš me da radi u Tsugumaki. Trećeš me da se krstim! Izađi mi na peglu! Sad ću te ubijem. Sad ću te umrem. Sad ću Pičko jedna! Pičko jedna! te umrem, Davide. Dobro, ako ćemo cajperom da se igramo. Koga ja te vidim, koga to moji oči gledaju? Koga to moji oči gledaju? Jao! Gdje si pobegao, pizda? Moje oči su tu gledale. Želim da ti reknem. A nemoj, brate! Isus, Bog i crkva. Crkni jajo za naša državo. Gdje se nalaziš, ko te napravi? Sad ću da ti jebam. Na kurs od bureta. Ja sam se porodio dok si mi ti odgovorio na to, mamu ti jebem. Crknjajo za naša državljo. Alo, odakle cupaš? Cupam, Axel, a ja cupkam. Ej! Kako? Pička ti materina. Ej! Pička ti materina. Crkva, bre, crkva. Crkva! Ti pička materina. Jebem ti mater! Ti pička materina. Jebem! To da ti vrnem za ono. Stajo. Dođi pizda. Za naša držnjavo. Isus Bog Jebem te u usta. Sugava. A jebem te u usta u pičku. Najebaću ti se soke! A to me znam da je tu, a to me znam, jebem te u usta, bre, vi majmunu jedan. Isus! Odakle me pratiš, pizdo? Mušice! Malo ti kasni reakcija. Da vidim da se ne lažem. No, mnogo si se ti napustio kuću, za vidim. Jebem ti lebac! To se zove super ultra special kill. To se zove ti si pede. Nisam siguran da znaš šta radiš. Aki. Znam! Jebem te u usta, jebem te dupe, jebem te čoravo, jebem te u telo. U socijalnim te usta. Socijalistička federalna republika Azerbejdžan! Jebam to. Aj! Jao, pičko je. Ali ja sam se vratila. Kako ne umreš? Dobro si. Di si se vrnula? Tu si se vrnula. Aaaa! Aaaa!
Socijalac te fizičke publike si obje. Isus Bog i crkva. Kako me ubi kroz zid? Jebo sam ti oca. Pusti me da bacim dač! Pusti me da bacim dač! Kome oca? Crkvi, crkvi! Kako si me kroz zid puko? Crkni bre, idi u pisku maternu. Rekem ti, jebem ti mater! Kurka! Jebem te u usta suga. IQ 300. Aha. Pogodi je Boga, Bog. U pisku Kurka. materkom, da te jebem u dupe usrano. Kurka. Jebem te pravoslovenskog. Izađi mi na pegu! Napušiš mi se kite od labuda. Pala si? Na što si pala? Aj! Jebem te usta! Neka ti bude vaskrsenje, neka zemlja, prago, neka Rekni te lave boja. darandašnji darandan dum. Ali bojo! Amin. Sad će da oživi za... 3, 2, 1. Snajper, ja se vijem za ovim. Pero, Jebem te usta, dakle si se stvorila? Ali bojo! A sestra A, Isus a, Bog, Henry. crkva lebac ostaje vino i pogača. I za tebi jad? Tu si, a! O, deca, dođi. Aj. A penješ se kroz lifta? Dobro, pejo. Jedi jaja vape. Jedi ti dva, da ne jedem ja. Vidite šta pitala? Deda Mraz će poć, kad ti skide mašnicu od dole, neće moć. Suknica, pokaži svoju moć. Jeboli Moj ti deda lebac nas sad u tebe neće. pičku tvoju noć. Ščujem te, pizdo, ščujem te. Čuo si ti kurac na nebu. I to sam mogao da čujem. Ali ja sam iz za tebe Jebo ti Bog, mater, ne! Pa vrstu pičku, mater! Jebem te usta, sugava! Pa ne može sad mene pobiti! A ne možeš mi ti od mene uplašiti. Davide Rakićević, ja tebe upozoravam svim silama Božjih čuda. Ima da me te... Trkni bre, a kako živite? Pero nisi Zakon dobra. je. Ni ti, Davide, nisi dobra. Jebem ti dete. Pa da ne vidim. Kako si se prosuo lepo. Aj, nemoj po dupetu. Begaj, pizza! Begaj! Nema muda! Kakarat! Dolazi, vamo. Jedem ti mater, pičku, proši me govno. Srce mi sade gore. Kaže nema muda! Dođo vama. Jebam ti dajta. O, la. Živi si, dalje si živ! Ja živim i dišem vazduh. Bum! Jao! Nego! Ko si, šta si, reci, kako živiš? Mene si uplašio kad si rikao, jebem ti dete. Da budemo politički korektni. Znači ja tebi političko i Vladu Đilasa i Zorana Koštunice jebem ti mate. Koštunic. Have you been an imposter? Have you been an imposter?
Tell me Lucky. Kakve ja to ubitačne zvuk? Šta bre David, polete onde. A ti dalje živiš? Ja i dalje živim. Ja za vas pobije, boga bog. Kako David onako poleteo čovjek u vazduhu, leti samo onako na nebo, on pliva jeba. Znao sam da će da se spadneš pored mene. Govno jedno, smrdljivo, istusirano. Sad ću ti jebem na. Žalit ću se i pismeno. Jebe mi ti mater. Čim naučim slova? Čimna. Najebat ću si se materi, čim naučim slova. A sada David uživa u ovom prelepom pogledu na Crossfire mapu i vidi veoma low quality kanjone i nekakvu čudnu liniju tamo. Ali ipak, svet je lep, oblaci se ne pomeraju, uvijek je danjost i veoma je zanimljivo ubijati sve njih, pičkati materina kako imaš jedno manje od mene. A sada na naš regularni polog... Jebem ti mater, imam najviše smrti. Znaš šta? Pero! A tu si, O! a tu si. Molim! Nisam ni ušao, kroz prozorče sam tu bio. Odakle? Šta ti? 16! Ne znam, Što igraš tako? Gej! ne znam. Zato što je Stevanović... Peder! Čekaj, nije fair, nos sam češao, nije fair. Ostavi, to se ne dira! Pusti me da reloadujem! Jo, moram ja da reloadujem. Te sam se ubi! Aj! Aj, jebem ti mater! Kako dosni ga? Ko te napravi? Kako se zove crni Minato? Crkva. Ej, aj! OMG. Ej! Aj, bled, šta mi to se posram? Uj, po stranu. Uj, ne može, Pa, crkni. Be! Tako, vidno. Jebo sam ti kevu. Nisi. Jeca. Aj, jebem ti mater u pičku. Sad ću da ti jebem. Elektri su nas Koji si ti, Peter? Daj da te ubijem jednom. struja, kane, talac. Struja. Govno, pička, sisa, brz, crkni. Jeli, gde se ti nalaziš da ti pitam? Izađi. Ja treba tebe da ubijem, ne? Aj! Jebem ti dete, part dvojka. Evo vam deca, kao poklončić. Izvolite. Aj! Eto tebi to kao kolečić. Se vidim. Kako ne dobreš pisati? Šta bre pi... Deca ti ure. Ovo si igram deca. Čekaj da ti... Oj! Pusti me da gledam kako se igra s decom. Ali ne, i nestane se. Samo onako... REM! Rit. Ali najče kad se ti, Petre, umreš onako... Ej! Ja. Možda sam ja... 20 helta sam imao. Sad imaš 0. Ne, sad imam 100. Aj, jebem ti te! Pa nemoj da mi izlaziš iz čoška. Elo! Aj! Kako ti provirila glavica? Samo sam to... Htio da kažem evo.
Jao je nega, vidio sam te, leći. Vidi ga kako rika, kako zečica. Zečica, Mala David zečica. jebem ti. Gde si pobegla, Petre, pizdo? On nije Petra, On je Petra. Letra. Letva. Vidio sam ga, Davide. Vidio sam ga, begam. Koga? Deca, Letva, Davide, letva. Oma da neću da se igram s tobom. Idem ja kući. Pusti me da idem kući. Nisi mi više najbolji drug. Nisi mi više brat. Kako mi bre? Begaj bre ovu decu, jebem ti. Bilo šta što kažem za ovu nekicu, ja zvuču pedo. Jeli, a ti mene pucaš, ja tebe poštedim, a? A ne puca? Pa dobro. Ej. Oma pusti me da bacam decu. Kako si mi bacio jednog na mozak ravno? Petre. Ale. Davide, nemoj da me ubiješ, ako me vidiš nemoj da me ubiješ. Znam gde je. Davide, Dobro. evo me vidiš gde sam? Wait, no. Ali Vidio nije sam da si brate otišao. fair. Ja vas ne mogu da vidim. Klasične probleme za koje ne mogu. Znam tačno da je, samo sekundu. Samo da... Alo bre! Pa gde se nalazi? Jao. Nemoj da vidiš. Moj Pero. Si čuo ti Pero neka za onu posljedicu? Kako? Lako. Gospodo, ovo je bila part 2, nadam se da ste uživali. Ovo mi je duže trebalo da editujem nego prvi deo, ali valjda je ispalo dobro. Peace!